Уӕрӕсейы паддзахадон национ политикӕйы стратегийыл ӕрдзырдтой национ ахастдзинӕдты фарстаты министрады брифингы. Профилон министр Цуциты Аслан журналистты фӕрстытӕн дзуӕппытӕ радта. Стратеги фидаргонд ӕрцыд 2012 азы, кусдзӕн 2025 азы онг. Паддзахадон программӕйы райрӕзтыл архайынц нӕ бӕстӕйы алы субъекты дӕр. Ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы дӕр. Цӕгат Ирыстоны фылдӕр ӕргом здахынц нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕм. Уый фӕрцы фидардӕр кӕны ӕппӕтуӕрӕсеон граждайнаг иудзинад. Куыст цӕуы национ ӕвзӕгты ӕмӕ культурӕйы райрӕзтыл дӕр. Могу сказать, что в нашей программе есть одна интересная особенность, которой нет в федеральной госпрограмме и стратегии. Речь идет о поддержке наших соотечественников, конкретно говоря, представителей осетинской национальности, которые проживают в других субъектах Российской Федерации. Это наши землячества, это осетинские общины, которые живут по всей стране. И, конечно, поддержка наших соотечественников за рубежом.